Ónara hoi faro né artificial intelligence hoóde ki? Zibá niki duniyar mazé dhoóñr technology hoiyaré maner, zibá baitthár mazé hoóde AI technology buli hoó. Duniyar mazé dhoóñr dhoóñr company ókkole, dhoóñr dhoóñr scientist ókkole ibár mazé ham gorér ar hissá lobolla saár ham goríbolla. Endilla eggúa technology zibár babote niki ónara nozanódde óile aijja video ibá só, saádde óile artificial intelligence hoóde ibá ki buzí faribá. Assalamu alaikum everyone, I am Yakub, ónara sódde Rohingya Technology Channel. Let's get start. Artificial intelligence hoóde ibá beginner ottu añára saiyúm de, ibá ki? Artificial intelligence hoóde ibá ki, yián saiyúm de. Ze honó uggúa insane báfi fare, gorí fare, hái fare, loi fare, héndilla hénnin computeror modot loiyaré, program goríyaré uggúa robotor mazé, uggúa machinor mazé dháli dibou, zeén niki machine híbaye añárar insanor dóilla ham gorí faribóu. Ei yiánoré hoóde artificial intelligence technology. Yá baade yián saiyúm de artificial intelligence technology hoóde ibá duniyar mazé ki goríbou sár mettú, ehón ki gorér yián saiyúm de. Artificial intelligence technology hoóde ibá duniyar mazé tin dhoilla asé. Uggúa óilde artificial narrow intelligence, zibá baitthár mazé hoóde weak AI. Dui lombóror mazé artificial general intelligence, zibá niki strong AI buli hoó. Tin lombóror mazé artificial super intelligence, zibá niki singularity buli hoó baitthár mazé. Artificial intelligenceor bútore tin hissá asé. E duniyar mazé ehón soledde ibá ekkána gorí sai. Ehón soledde zibá niki weak AI, artificial narrow intelligence asé, ibá soledde. Ibá hoçé hoçé soler engole ónara ehón mesal dile buzíba. Añárar mobailor mazé Google Assistant hoiyaré uggúa application asé, ibár mazé ze honó kiyé zodi sual goródde óile Google Assistantor mazé zaiyaré hotá hoiyaré, ibár mazé tuáñre mela fua uggúa juab dibou. Ziyán tuñí hoó, yián tuáñre juab dibou. Google endilla uggúa machine toiyar goijjé, ze machinor mazé niki AI technology ibár mazé dháli diyé, ze honó kiyé sual goille Englishot ók, Hindit ók, Urdut ók, Arbit ók, ibá híbar mazé juab dibou. Tuáñr ze honó sualor juab dibou. Zibá niki Google Assistant hoó ibá. Artificial intelligence hoóde ibár mesal aró saidde óile duniyar mazé soledde hénnin saiyúm de. Sophia robot hoiyaré uggúa ónara honódin robot fúinno de tábo, zibá niki insanor dóilla mati fare, insanor dóilla añçi fare. E Sophia robot ibáre Saudi Arabor hókumote asé ki diyé hoilé citizenship diyé, jinsiya diyé, e robot ibáre, luwar manúic ibáre. Ibáttu tuñí ze honó ki sual goródde óile Englishor mazé tuáñre ibáye juab di faribóu. Ibár mazé endilla program dháli diyé de, tuáñre Englishor mazé tuñí zendilla niki sual goró, héndilla juab di fare de, endilla program ókkol dháli diyé. Étolla ibáye de asé añáráre juab di fare de. Duniyar mazé soledde artificial narrow intelligence, ehón ibá soledde. Sár me añáráttu aibó de kién hoilé artificial general intelligence. Zibá insanor dóilla uggúa robote, zendilla niki Sophia robot asé, ibáye de asé aijjó sualor juab dedde. Ibár mazé yián produce gorí no zade, yián dháli no zade, program gorí no zade, honnán hoilé añára insanor dóilla hái fare fán, añára insanor dóilla loi fare fán, báfi fare fán, yián no de. Yián ze ottór mazé niki aibó, ze ottór mazé niki uggúa insanor dóilla robote de asé báfi faribóu, gorí faribóu, loi faribóu. E hétunor mazé artificial general intelligence hoóde ciccíyan aibó. Yá baade añárar zindigir mazé aró muúntu zaiyaré aibó de kién hoilé artificial super intelligence, zibáre niki singularity buli hoó. Singularity ze ottór mazé aibó, añárar insanottún aró uggúa robote bec zanibó. Hé ottór mazé hoibó de singularity, artificial super intelligence. Yá baade añára saiyúm de artificial intelligence hoóde ibá boniti hoto dhoilla cis ókkol loiyaré bonibó ekkána gorí sai, ziín niki possible ói faribó. Ónara mesal dile ekkána gorí buzí faribá. Zeén niki dekóra, eçé de asé computer science tábo, engineering tábo, linguistic tábo, zibá niki zuban buli hoó. Zubanor ze dhoilla zuban asé, artificial intelligence uggúa robotor bútore e híin ókkol tábo. Yá baade psychology tábo, yá baade mathematics tábo. E duniyar ze dhoilla insane zane híin de asé héçe program goijjá tábo, híbattu cíkana foribó uggúa robote. Étolla insane híbar mazé program zodi dháli dedde óile híin possible beggín de asé ói fare. Zendilla niki añárar muúntu ehón mesal kién hoilé mobile, age de asé mobilettú añára eto dhoilla gorí no faittám, ehón gorí farir. Kiyólla hoilé insane saiyé de étolla gorí faredde. Iín de asé duniyar mazé beggín possible, añárar zindigir mazé aibó de. Bái boin ókkol, ela añáráttu báfa foredde endilla ki óibo, ki no óibo, yián ekkána gorí añáre comment boxor mazé hoiyó. Iín óilde artificial intelligence hoóde ibá ki, ónaráre daháiye de, AI technology hoóde ibá ki, ónaráre daháiye de. Acá gorí de bái boin ókkol, ónara buzí faijjó beggín. Buzí no faro de óile añáre comment boxor mazé zaiyaré hoiyó. Yá baade tuñí zodi fosón lage de óile video re ekkána gorí like goijjó, share no goró de óile hár uggúa bái boinore ekkána gorí share goró, táke añárar bái boin endilla endilla dhoóñr dhoóñr technology ókkol duniyar mazé ki ki soledde, yiánor babote zani fare fán, honikka añárar bái boinore bekuf banai no fare fán, yiánolla. Hámica ze fate ze zikkáttu fare ikkáttu share goijjó. Duar mazé yad rakíyo. Assalamu alaikum warahmatullahi.